Merci de nous avoir rejoints ce soir pour ce spectacle de Noël. Soyez les bienvenus dans la cour de notre lycée général, Charles de Foucault. Je vous souhaite une très bonne soirée. Je ne parle pas longtemps, je laisse la place aux acteurs. Ce soir, l'amour à travers les regards de nos élèves, de nos enfants. Au programme, je vous propose une variété de performances allant du théâtre à la poésie, en passant par des prestations musicales. Chaque scène est le du travail réalisé par nos élèves qui se sont investis durant 3 mois. Soit le meilleur d'eux-mêmes. Le résultat est surprenant. Je suis très fière d'eux, de ce qu'ils ont accompli. Et j'espère que vous, parents, collègues, amis, professeurs, vous serez aussi émerveillés par leur prouesse. Je tiens à remercier tous ceux qui ont contribué et tous ceux qui m'ont soutenu à la réalisation de ce projet. Tout d'abord, Monsieur Grolot, Madame Dos Santos, la ville de Beaugency, Monsieur Spalesta pour son investissement, le Festival de Beaugency pour les costumes, l'Appel, Madame Bosma pour son aide précieuse, Benoît Arnaud à la sono, Francisco Claude Christian pour la logistique, Monsieur Ducoing là-bas à la caméra, Monsieur Desrosiers à la guitare. J'espère n'oublier personne. Sans plus tarder, je vous invite à laisser place à votre imaginaire. Je vous laisse emporter par la magie du spectacle. Je vous souhaite à vous une très belle soirée remplie d'émotions et de découvertes.
de mieux que les grands écrivains de la littérature française savent parler d'amour? L'amour nous transporte, chante nos cœurs et éveille nos âmes. Ce soir, nous vous proposons sur une note d'amour notre tout nouveau spectacle interprété par nos talentueux élèves. Ces 3 extraits sont différents des uns des autres, mais ils ont tous le même point commun, celui de mettre dans la lumière l'amour. William Shakespeare, dans Roméo et Juliette, a fait de leur amour le symbole de l'innocence sacrifiée et de l'amour sublime. D'abord, nous vous présenterons un court extrait interprété par Adrien Héléna. Ensuite, Flavien, Sixtine et Paul vous présenteront un extrait de Cyrano de Bergerac, qui fut l'une des pièces les plus populaires du théâtre français et surtout de son auteur Edmond Rostand. Nous changerons d'époque et nous retrouverons Jules et Anastasia dans Napoléon et Joséphine. Extrait d'une conversation intime mettant en scène l'apogée et la chute de la passion amoureuse de l'empereur des Français et de Joséphine, qui fut son double et son talisman. Ces 3 extraits seront embellis par une note musicale et poétique. Nous remercions Gwenola, Lucie, Lou et Eleanor et nous vous souhaitons à vous tous une bonne soirée. Puis-je aller plus loin? Quand mon cœur est ici, en arrière, ma sœur terrestre, et retrouve ton sang. Il se rit des plaies, celui qui n'a jamais reçu de blessure. Mais doucement, quelle lumière jaillit par cette fenêtre! Voici l'Orient, et Juliette le soleil. Lève-toi, belle aurore, et tue la lune jalouse, qui déjà languit et pâlit de douleur, parce que toi, sa prêtresse, tu es plus belle qu'elle-même, ne sois plus sa prêtresse, puisqu'elle est jalouse de toi. Sa livrée de Vestale est maladive et blême, et les folles, seule la porte. Rejette-la. Oh, voilà madame, oh, voilà mon amour. Que dit-elle? Rien. Elle se tait. Mais non. Elle parle du regard, et je veux lui répondre. Ce n'est pas à moi qu'elle s'adresse. 2 des plus belles étoiles du ciel, ayant affaire ailleurs, adjurent de bien vouloir resplendir leur sphère jusqu'à ce qu'elles reviennent. Ah, si les étoiles se substituaient à ses yeux, comme ses yeux aux étoiles, le seul éclat de ses joues ferait pâlir la clarté des astres. Comme le grand jour, une lampe, et ses yeux darderaient une telle lumière à travers les régions aériennes que les oiseaux chanteraient, croyant que la nuit est bleue. Oh, voyez comment sa main touche sa joue. Que ne suis-je le corps de cette main? Je toucherai sa joue. Hélas! Elle parle! Oh, parle encore! Ange resplendissant, car tu rayonnes dans cette nuit au-dessus de ma tête. Comme le messager l'est du ciel. Quant aux yeux bouleversés des mortels, qui se rejettent en arrière pour le contempler, il devance les nuées paresseuses et vogue sur le sein des airs. Oh, Roméo! Roméo! Pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père et abdique ton nom. Ou si tu ne veux pas, jure de m'aimer et je ne serai plus une Capulet. Dois-je l'écouter encore ou lui répondre? Ton nom seul est mon ennemi. Tu n'es pas un Montaigu. Tu es toi-même. Ainsi, quand Roméo ne s'appellerait plus Roméo, il conserverait encore les chères perfections qu'il possède. Roméo, renonce à ton nom. Et à la place de ce nom qui ne fait pas partie de toi, prends-moi tout entière. Je te prends au mot, appelle-moi seulement ton amour, et je reçois un nouveau baptême. Désormais, je ne suis plus Roméo. Quel homme es-tu, toi, qui ainsi caché par la nuit, viens de te heurter à mon secret? Je ne sais pas par quel nom t'indiquer qui je suis. Mon nom, Sainte Chérie, m'est odieux à moi-même, parce qu'il est pour toi un ennemi. Si je l'avais écrit là, j'en déchirerais les lettres. Mon oreille n'a pas encore aspiré 100 paroles proférées par cette voix, et pourtant, j'en reconnais le son. N'es-tu pas Roméo et un Montaigu? Ni l'un ni l'autre, belle vierge, si tu étais l'un et l'autre. Comment es-tu venu jusqu'ici, dis-moi? Et dans quel but? Les murs du jardin sont hauts et difficiles à gravir. Considère qui tu es. Ce lieu est ta mort. Si quelqu'un de mes parents te trouve ici... J'ai escaladé ces murs sur les ailes légères de l'amour, car les limites de pierre ne sauraient arrêter l'amour. Et ce que l'amour peut faire, l'amour ose le tenter. Voilà pourquoi tes parents ne sont pas un obstacle pour moi. S'ils te voient, ils te tueront. Hélas, il y a plus de périls dans ton regard que dans 20 de leur épée. Que ton œil me soit doux, et je serai à l'épreuve de leur inimité. Je ne voudrais pour le moins du monde qu'ils te visent ici.
J'ai le manteau de la nuit pour me soustraire à leur vue. D'ailleurs, si tu ne m'aimes pas, qu'ils me trouvent ici. J'aime mieux ma vie finie par leur haine que ma mort différée sans ton amour. Quel guide as-tu pour arriver jusqu'ici? L'amour qui le premier m'a suggéré d'y venir. Il m'a prêté son esprit et je lui ai prêté mes yeux. Tu sais que le masque de la nuit est sur mon visage. Sans ça, tu ne verrais qu'une virginale couleur colorer ma joue. Quand je songe aux paroles que tu m'as entendu dire l'autre nuit, oh gentil Roméo, si tu m'aimes, proclame-le loyalement. Et si tu crois que je vais me laisser gagner, je froncerai les sourcils et je serai cruelle. Et je te dirai non pour que tu me fasses la cour. Autrement, rien au monde ne m'y déciderait. Je jure par cette lune sacrée qui argente ces cimes chargées de fruits. Ah, ne jure pas par la lune, l'incontente lune dont le disque change chaque mois, de peur que ton amour ne devienne aussi variable. Par quoi dois-je jurer? Ne jure pas du tout, ou si tu le veux, jure par ton gracieux être, et je te croirai. Si l'amour profond dans mon cœur... Ah, ne jure pas! Quoi que tu fasses, ma joie ne puis goûter cette nuit toutes les joies de notre rapprochement. Puisse le repos, puisse le calme, délicieux qui est dans mon sein arriver à ton cœur. Vas-tu donc me laisser si peu satisfait? Quelle satisfaction peux-tu obtenir cette nuit? Le solennel échange de ton amour contre le mien. Mon amour, je te l'ai donné avant que tu me l'aies demandé. Et pourtant, je voudrais qu'il fût encore à donner. Voudrais-tu me le retirer? Et pour quelle raison, mon amour? Rien que pour être généreuse et te le donner encore. Mais je désire un bonheur que j'ai déjà. Oh, j'entends du bruit dans la maison. Cher amour, adieu. Doux Montaigu, sois fidèle. Attends un moment, je vais revenir. Oh Céleste, Céleste nuit, j'ai peur comme il fait nuit, que tout ceci ne soit qu'un rêve, trop délicieusement flatteur pour être réel. Trois mots encore, cher Roméo, et bonne nuit cette fois. Si l'intention de ton amour est honorable, si ton but est le mariage, fais-le moi savoir demain par la personne que je ferai parvenir vers toi. Mais si ton arrière-pensée n'est pas bonne, je te conjure, Par le salut de mon âme, 1000 fois bonne nuit. la nuit ne peut qu'empirer 1000 fois, dès que ta lumière lui ment. L'amour court vers l'amour, comme l'écolier hors de la classe. Mais il s'en éloigne, l'air accablé dans l'enfant qui rentre à l'école. Roméo, psst, oh, que n'ai-je la voix du fauconnier pour te réclamer mon noble tiercelé. C'est mon âme qui me rappelle par mon nom qui je suis. Quels sons argentins a dans la nuit la voix de ma bien-aimée. Quelle suave musique pour l'oreille attentive. Roméo, à quelle heure demain enverrai-je vers toi? À 9 heures, Je n'y manquerai pas. Il y a 20 ans de cela, j'ai oublié pourquoi je t'ai rappelé. et je resterai ici jusqu'à ce que tu t'en souviennes. Et je l'oublierai, me rappelant seulement à quel point j'aime ta compagnie. Et je l'oublierai et je resterai pour que tu l'oublies toujours, oubliant moi-même que ma demeure est ailleurs. Il est presque jour, je voudrais que tu fusses parti. Je veux être ton oiseau. Ami, je le voudrais aussi. Mais je te tuerai à force de caresses. Bonne nuit, bonne nuit. Si douce est la tristesse de nos adieux, je te dirai bonne nuit jusqu'à ce qu'il soit jour. Je voudrais que le sommeil se fixe sur tes yeux et la paix dans ton cœur. Je voudrais être le sommeil et la paix, pour reposer si délicieusement. Je vais de ce pas à la cellule de mon père spirituel, pour lui implorer son aide et lui conter mon bonheur. Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux. Je ne veux que ton âme divagant sur ma peau, une fleur, une femme dans ton cœur, Roméo. Je ne suis que ton nom, le souffle lancinant de nos corps dans le sombre, animé lentement. Dans la nuit, je pleure des larmes qui coulent le long de mes joues. Je ne pense à toi que quand le jour sombre, que s'abattent sur moi mes tristes démons. Dans l'abîme sans fond, aime-moi jusqu'à ce que les roses fanent, que nos âmes sont dans les limbes profonds. La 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 la. Et la nuit quand tout est sombre, je te regarde danser.
résonne en baiser le long de ta poitrine, perdu dans l'avalanche de mon cœur égaré. Qui es-tu? Où es-tu? Par les pleurs, par les rires de ton ombre effarée, je résonne en baiser. Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux. Je ne veux que ton âme divagant sur ma peau, une fleur, une femme dans ton cœur, Roméo. Je ne suis que ton nom, le souffle lancinant de nos corps dans le sombre, animé lentement. Et la nuit, quand tout est sombre, je te regarde danser. Que serais-je sans toi? Que serais-je sans toi qui vint à ma rencontre? Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant? Que cette heure arrêtée au cadran de ma montre? Que serais-je sans toi que ce balbutiement? J'ai tout appris de toi, les choses humaines. J'ai vu désormais le monde à ta façon. J'ai tout appris de toi, comme on boit aux fontaines, comme on lit dans le ciel les étoiles lointaines. Comme un passant qui chante, on reprend sa chanson. J'ai tout appris de toi jusqu'au sens du frisson. Que serais-je sans toi? Qui donc m'appelle? Moi qui? Christian. C'est vous? Non, vous parlez trop mal. Allez-vous-en. Non, vous ne m'aimez plus. Bien, presque avant passe. M'accuser, juste Dieu, de n'aimer plus, quand j'aime plus. Tiens, mais c'est mieux. L'amour grandit, bercé dans mon âme inquiète. Que ce cruel marmot, pris pour Barcelonnette. C'est mieux. Mais puisqu'il est cruel, vous fûtes sot de ne pas cet amour l'étouffer au berceau. Aussi l'ai-je tenté, les tentatives nulles. Ce nouveau-né, madame, est un petit Hercule. C'est mieux, de sorte qu'il strangula. Strangula. Rien. Les deux serpents. Orgueilleux. Ah, c'est très bien. Mais pourquoi parlez-vous de façon peu hâtive? Auriez-vous la goutte à l'imaginative? Chut, cela devient trop difficile.
Vos mots sont hésitants. Pourquoi? C'est qu'il fait nuit. Dans cette ombre, à tâtons, il cherche votre oreille. Les miens n'éprouvent pas de difficultés pareilles. Il trouve tout de suite. Oh, cela va de soi, puisque c'est dans mon cœur, eux, que je le reçois. Or, moi j'ai le cœur grand, vous l'oreille petite. D'ailleurs, pour moi vous descendre, ils vont vite. Les miens montent, madame. Il leur faut plus de temps. Mais ils montent bien mieux depuis quelques instants. Mais c'est le gymnastique qu'ils ont pris d'habitude. Je vous parle en effet d'une vraie altitude. Certes, et vous me tueriez si de cette hauteur, vous me laissiez tomber un mot dur sur le cœur. Je descends. Non, Alors, grimpez vite sur le banc. non. Comment ça, non? Laissez un peu que l'on profite de cette occasion qui s'offre de pouvoir se parler doucement sans se voir. Sans se voir? Mais oui, c'est adorable, on se devine à peine. Vous voyez la noirceur d'un monde de pétrel. J'aperçois la blancheur d'une robe d'été. Moi, je ne suis qu'une ombre, vous, qu'une clarté. Vous ignorez pour moi ce que sont ces minutes, si quelquefois je suis éloquent. Vous le fûtes. Mon langage jamais jusqu'ici n'est sorti de mon vrai cœur. Pourquoi? Parce que jusqu'ici je parlais à travers. De quoi? Le vertige étrange vous piquant sous les yeux, mais ce soir, il me semble que je vais vous parler pour la première fois. C'est vrai que vous avez une toute autre voix. Tout autre, oui, car dans la nuit qui me protège, j'ose être enfant moi-même, et j'ose. Où en étais-je? Je ne sais tout ceci. Pardonnez mon émoi, c'est si délicieux, si nouveau pour moi. Si nouveau? Mais oui, d'être sincère, la peur d'être raillé, toujours au cœur me serre. Raillé de quoi? Mais d'un élan. Oui, mon cœur, toujours mon esprit s'habille par pudeur. Je pars pour décrocher l'étoile, et je m'arrête par peur du ridicule à cueillir la fleurette. La fleurette a du bon. Ce soir, dédaignons-la. Vous ne m'aviez jamais parlé comme cela. Ah, si loin des carquois, des torches et des flèches, on se sauvait vers des choses plus fraîches. Au lieu de boire goutte à goutte en un inaudiable tour d'orphin, l'eau fade du lignon, si l'on tentait de voir comment l'âme s'abreuve en buvant largement avec le grand fleuve. Mais l'esprit? J'en ai fait pour vous faire rester d'abord, mais maintenant, ce sera insulter cette nuit, ces parfums, cette air, la nature que de parler comme un billet de voiture. Laissons d'un seul regard de ces astres, le ciel nous désarmer de tout notre artificiel. Je crains tant que parmi notre alchimie esquisse, le vrai du sentiment ne se volatilise. L'âme ne se vide à ses passe-temps vains, et que le fin du fin ne soit la fin des fins. Mais l'esprit? Je le hais dans l'amour. C'est un crime lorsqu'on aime de trop prolonger cet esprit. Le moment vient d'ailleurs inévitablement. Je plains ceux pour qui il ne vient pas ce moment. Où nous sentons qu'en nous un amour noble existe. Que chaque joli mot que nous disons rend triste. Eh bien, si ce moment est venu pour nous deux, que me diriez-vous? Tous ceux qui me viendront, je vais vous les jeter en touffe, sans les mettre en bouquet. Je vous aime, j'étouffe, je t'aime, je suis fou, je n'en peux plus, c'est trop. Ton nom est dans mon cœur comme dans un grelot, et comme tout le temps, Roxane, je frissonne. Tout le temps, le grelot s'agite et le nom sonne. De toi, je me souviens de tout, j'ai tout aimé. Je sais que l'an dernier, un jour, le 12 mai, pour sortir le matin, tu changeais de coiffure. J'ai tellement pris pour clarté ta chevelure, que comme lorsqu'on a trop fixé les rayons du soleil, on voit sur toute chose ensuite un rond vermeil. Surtout lorsque j'ai quitté les fuseaux tu m'inondes, mon regard ébloui a posé des taches blondes. Oui, c'est bien de l'amour. Certes, ce sentiment qui m'envahit, terrible et jaloux, c'est de l'amour. Il en a toute la fureur triste de l'amour. Et pourtant, il n'est pas égoïste. Ah, que pour ton bonheur, je donnerais le mien, quand même tu devrais n'en savoir jamais rien. S'il se pouvait que de loin j'entendisse rire le bonheur né de mon sacrifice. Je n'ai jamais espéré tant. Il ne me reste qu'à mourir maintenant. C'est à cause des mots que j'ai dit qu'elle tremble entre les bleus rameaux. Car tu trembles comme une feuille entre les feuilles, car j'ai senti que tu le veuilles ou non, le tremblement adoré de ta main descend tout le long des branches du jasmin. Oui, je pleure, je tremble, je t'aime, mais je suis tiède et tu m'as enivrée. Dis-moi à quoi tu penses, si tout ça a un sens. Désolé si je te dérange.
puisque j'ai mis mes lèvres à ta coupe encore pleine. Puisque j'ai dans tes mains posé mon front pâli. Puisque j'ai respiré parfois la douce haleine de ton âme, parfum dans l'ombre ensevelie. Je puis maintenant dire aux rapides années, passez, passez toujours, je n'ai plus à vieillir. Allez-vous-en avec vos fleurs toutes fanées. J'en ai une dans mon âme que nul ne peut cueillir. Votre aile en le heurtant ne fera rien répandre du vase où je m'abreuve et que j'ai bien rempli. Mon âme a plus de feu que vous n'avez de cendre. Mon cœur a plus d'amour que vous n'avez d'oubli. Je n'ai pas passé un jour sans t'aimer. Je n'ai pas passé une nuit sans te serrer contre moi. Je n'ai pas pris une tasse de thé sans maudire la gloire et l'ambition qui me tiennent éloignée de l'âme de ma vie. Au milieu des camps, à la tête des affaires, au milieu des troupes, mon adorable Joséphine est seule dans mon cœur, occupe mon esprit, absorbe ma pensée. Si je m'éloigne de toi avec la vitesse du torrent du Rhône, c'est pour te revoir plus rapidement. Si au milieu de la nuit, je me lève pour travailler encore, c'est que cela peut avancer de quelques jours l'arrivée de ma douce amie. Oh Joséphine, Joséphine, souviens-toi de ce que je t'ai dit quelquefois. La nature m'a fait l'âme forte et décidée, elle t'a bâti de dentelles et de soie. Jamais femme ne fut aimée avec plus de dévouement, de feu et de tendresse. Je tiens à l'honneur parce que tu y tiens, à la victoire parce que cela te fait plaisir. Sans quoi, j'aurais tout quitté pour me rendre à tes pieds. Tu sembles bien songeuse ce matin. Te souviens-tu de la campagne d'Italie? Te souviens-tu de cet amour ardent que tu unissais à moi et de ces lettres brûlantes que tu m'écrivais? Je n'ai rien oublié. Je n'ai rien oublié de ces moments auprès de toi. Quelle nuit que celle que je passais, serrée dans tes bras. Tes manières suaves et attrayantes, tes caresses, tout ton être offert. Ta peau, ta voix, ta façon de prononcer mon nom. Quand tu es parti, tout était vide et désolé. Séparée de toi, le monde était un désert où je restais isolée. Sans cesse, je repassais dans ma mémoire le souvenir de tes larmes, de tes baisers, de ton aimable jalousie. Et les charmes de l'incomparable Joséphine allumaient une flamme vive et incandescente dans mon cœur et dans mes sens. À Paris, la musique légère et les conversations résonnaient, mais rien ne m'atteignait. J'étais hantée par la vision de la boue dans laquelle ton armée avançait et le bruit des canons. Il me semblait être tombé dans les plus épaisses ténèbres. J'avais besoin des clartés de ces foudres que nous allions lancer sur nos ennemis pour sortir de l'obscurité où m'avait jeté ton absence. Aucune distraction ne parvenait à dissiper mon désarroi. Sans toi, je m'éteignais. Tandis que le feu et la poudre m'entouraient,
que le péril partout gagné. Je guettais le courrier. Et quand de tes lettres émanait une banalité, j'y voyais de l'indifférence. Pire, le glacé de la mort. Je n'ai jamais été douée pour écrire de jolies choses. Et pourtant, je n'aspirais qu'à ton retour. Je ne vivais que pour enfin te retrouver. Il fut un temps où je m'enorgueillissais de mon courage. Et où mon seul désir était de te rendre heureux. Je me disais souvent, jadis, les hommes ne peuvent rien à celui qui meurt sans regret. Mais mourir sans être aimé de toi, mourir sans cette certitude, c'était le tourment de l'enfer. Et pourtant, je t'aimais, je t'adorais, je comptais les jours. Je souhaitais tant que tu me rejoignes. J'ai supplié, j'ai menacé, mais tu ne venais pas. Cette si longue route, pour si peu de temps ensemble, pour enfin renaître auprès de toi et te quitter encore. Te revoir était la seule récompense de mes fatigues et de mes peines. Chaque phrase, chaque lettre de toi se gravait en moi. 100 fois, 1000 fois je les relisais, toujours avec la même ferveur. Je t'entendais murmurer ces mots à mon oreille et je sentais presque ton souffle m'effleurer. Chaque instant m'éloignait de toi, et à chaque instant, j'avais moins de force pour lui supporter. Le directoire a même craint me voir tout abandonner pour retourner à Paris. J'ai pris la route pour l'Italie. Nous avons passé seulement 2 jours l'un avec l'autre, et se séparer a été un nouveau déchirement. Toutes ces batailles, je les ai remportées pour te les offrir, pour mettre le monde à tes pieds. J'ai voulu te suivre, me rapprocher du quartier général, mais après une nouvelle offensive autrichienne du général Wurmser, tu m'as conseillé de me réfugier à Vérone, et j'y ai vu les premières fusillades. Puis, Vérone était menacée, et je devais me diriger vers Milan. Et enfin, tu m'intimas de faire demi-tour. Dans la situation s'envenimait, j'étais désemparée.